Cuairtichidh sinn ar n-adhradh feasgar dhan an Tighearna, agus leughaidh sinn gu bhith seinn a chum a chliù às an 18mh Salm, ceithir rainn aig toiseach an t-sailm. Mo cheann ort fhèin, a Dhia mo threis, mo charraig Dia gu ceart. Mo cheann ort fhèin, a Dhia mo threis, mo charraig Dia gu ceart, mo dhaingneach is mo làithear, mo Thighearna is mo neart. An Tighearna cuiridh mi dòchas fòs, mo thargaid is mo sgiath, a bheir mo shlàinte gu beachd, mo mhaighdeann ort 's e Dia. Nis gur iomair an Tighearna, dan dlighear moladh sìor, mar sin o measg ar searbh gu lèir, coimheadar mi gu fìor. Am beagan ghoir mi air mo thriall, gheibh mi gu h-àrd lem ghlaodh. Is anns a' theampall naomh fhèin, dh'èist e mo ghuth gu caomh. Gairmidh sinn a-nis air ainm an Tighearna. O Dhè ghràsmhor agus uile-bheannaichte, tha sinn gad mholadh airson an cothrom prìseil seo a tha thu air a thoirt dhuinn aon uair eile, air dlùthachadh dhut fhèin aig uair na h-ùrnaigh fheasgair, agus tha do ghealladh cinnteach againn, ma dhlùthaicheas sinne riutsa, gun dlùthaich thusa rinne mar an ceudna. 'S tha sinne gad mholadh air an fheasgar sa chruthaighear airson meadhan do mhòrachdan agus do thròcairean gu ar taobh-ne, ged nach eil sinne airidh air dheaghaidh a' chuid as lugha aca. Ach tha thusa a' fosgladh do làmh rinne cho tòrbairteach gach latha, agus tha thu a' dòrtadh oirnn gad bheannachdan, agus tha na beannachdan sin ùr dhuinne a h-uile madainn, agus is mòr do dhìlseachd dhuinne. 'S tha sinn a' tighinn air an fheasgar-sa às ùr agus sinn ag aideachadh ar peacaidhean agus ar n-aire a-mach nad aghaidh. Agus còmhla ris an t-salmaidh o chian gun urrainn dhuinn a ràdh cuideachd, Ad aghaidh, d' aghaidh fhèin a-mhàin do pheacaich mi gu trom, agus gur ann ad fhianais fhèin, a Dhè, na h-uilc-sa a rinneadh leam. Tha sinn a' peacachadh ad aghaidh gach latha, nar smuaintean agus nar facail 's nar gnìomh. 'S ma theileas duine againne nach eil peacadh còmhla rinn, tha sinn gar mealladh fhèin 's chan eil an fhìrinn annainn. Ach moladh gu bràth a bhith dha d' ainm-sa. Ma dh'aidsicheas sinn ar peacaidhean gu bheil thusa fìrinneach agus ceart, gu bhith mathadh ar peacaidhean dhuinn, agus gu glan fuil Ìosa Crìosd a Mhic sinn o gach uile neo-fhìreantachd. Tha sinn gad mholadh air an fheasgar seo 's ùr airson cothrom a thug thu dhuinn a bhith a' tighinn gad ionnsaigh fhèin. An Dia sin, cruthaighear crìochan na talmhainn, nach fanaich agus nach sgìthich, àrd agus togte suas thar nan uile. An tì sin a tha a' riaghladh air nèamh agus air an talamh. An tì sin a thug dhuinne ar bith agus ar beatha agus uile chothroman ar gluasad. Agus tha sinn ag aideachadh, a Chruthaigheir, às d' aonais fhèin, nach urrainn sinne nì sam bith a dhèanamh. Tha sinn gu lèir falamh agus chan eil nì math air bith a' gabhail còmhnaidh annainn. Ach moladh gu bràth a bhith dha d' ainm gu bheil thusa gar cuideachadh 's gu bheil thu gar neartachadh 's gu bheil thu gar misneachadh. Agus tha sinn ag ùrnaigh, a Chruthaigheir, gun tig thu fhèin còmhla rinn na mionaidean beaga sa a bhios sinn cruinn nad ainm. Agus gum bi gach nì a bhios sinn ag obrachadh air a dhèanamh, gum bi e air a bheannachadh 's air aideachadh leat fhèin. Gum bi e a chum glòir agus cliù d' ainm agus a chum math sìorraidh ar n-anam. Tha sinn gad mholadh air an oidhche a-nochd a-rithist airson Chrìosda, d' aon-ghin Mhic gràdhach a chuir thu dh'ionnsaigh an t-saoghail sa ann an coileanadh na h-aimsir, agus sin gu bhith a' sireadh agus a' teàrnadh an nì a bha caillte. 'S moladh gu bhith dhut nuair a bha an obair a thug thu dha crìochnaichte an seo air thalamh, gun do chuir e aghaidh air Ierusalem agus gu crann-ceusaidh Chalbharaidh. Agus ann an sin gun do leig e sìos anam gu bàs airson peacaich ifrinn thoillteanach a leithid agus mar a tha sinn ann. Moladh gu bhith dhut, a Chruthaigheir ghràismhor, gun do ghabh thusa ar peacaidhean-ne nad chorp fhèin air a' chrann. Gun do dh'fhuiling thu nar rùm agus nar n-àite, agus gun do dh'fhosgail thu dhuinne slighe gu dol às, slighe a bha sinn air a dhùnadh oirnn fhèin tro bhith a' peacachadh nad aghaidh. Glòir a bhith dha d' ainm a-nochd gu bheil an crann-ceusaidh falamh, agus gu bheil an uaigh falamh, agus gun do dh'èirich thusa ri buaidh charan air an treas latha, agus gun do dheach thu suas a dh'ionnsaigh glòir nam flaitheas, 's gun do shuidh thu sìos aig deas-làimh na mòrachd, 's gu bheil thu eadhon aig a' mhòmaid seo fhèin ag eadar-ghuidhe às ar leinne. 'S moladh gu bràth a bhith dha d' ainm gum faod sinne tighinn le dànadas gu ruith-chathair nan gràs, chum agus gum faigh sinn tròcair agus gun amas sinn air gràs a chum ar cobhair ann an àm ar feum. 'S tha fhios agad fhèin, a Chruthaigheir ghràismhor, air àm ar feumne. A h-uile mionaid agus uair a tha sinn beò air an talamh, tha sinn a' cur feum ort fhèin. Agus chan urrainn sinn nì sam bith a dhèanamh às d' aonais. Ach nuair a bhios tusa còmhla rinn ann am pearsa Spiorad Naomh, sin a tha a' dèanamh comasach dhuinne na h-uile nithean a dhèanamh tro Ìosa Crìosd a tha gar neartachadh agus gar cumail suas. 'S tha sinn gad mholadh airson an cumail suas a th' agad oirnn o latha gu latha. Agus nuair a tha sinn air ar lorg aig an àm dhòrainneach dhuilich, ann an eachdraidh an t-saoghail, nuair a tha mòran air an sguabadh à tìm a dh'ionnsaigh sìorraidheachd leis a' bhìoras a tha air feadh an t-saoghail gu lèir, 's ar cridheachan a' dol a-mach a dh'ionnsaigh na teaghlaichean sin air an tàinig thusa dlùth, agus a thug thu air falbh feadhainn a bha muinighneach agus gràdhach leotha. Ò, gum bi tusa gam beannachadh agus gum bi tu gam comhfhurtachadh, agus gun dèan thu do dhàimh às cionn ar n-iarrtasan 's ar smuaintean. 'S tha na mìltean eile, a Thighearna, fo do làimh eadhon air an latha an-diugh fhèin. 'S tha sinn ag ùrnaigh, mas e do thoil, a Naoimh, gun leag thu do làmh lèamhais orra, agus gun aiseig thu slàinte dhaibh a-rithist. Tha sinn ag ùrnaigh airson nar dotairean 's ar banaltraman, agus na tha ag obair ann an taighean-cùraim, tha a' cur am beathaichean fhèin ann an cunnart, gu bhith a' feuchainn ri leigheas a thoirt do dhaoine bochd eile. 'S tha sinn, a Thighearna, cho taingeil dhutsa airson gach aon aca. 'S tha sinn ag ùrnaigh do bheannachd dhaibh agus gum biodh do dhìon agus do ghlèidheadh fhèin gan cuairteachadh, agus gum bi thusa, a Thighearna, a' sealltainn thairis orra, 's gum bi thu gan cuideachadh nam feuman, agus gum bi thu gan cumail tèarainte sàbhailte anns na làithean seo a tha air thoiseach oirnn. Beannaich sinn mar rìoghachd 's na tha a' riaghladh thairis oirnn, gu nàiseanta, gu eadar-nàiseanta agus gu ionadail. Tha sinn ag ùrnaigh gum builgidh tu gliocas orra, ach am faiceadh iad, a Thighearna, gu bheil thu fhèin a' riaghladh, agus gun lùbadh iad an glùin dhutsa, agus gun iarradh iad gliocas bhuatsa, gu bhith a' riaghladh gu ceart agus gu cothromach ann am measg an t-sluaigh. Tha sinn ag ùrnaigh, a Chruitheachair, gum beannaicheadh tu na bhios a' dèanamh d' ainm fhèin air an latha an-diugh, nuair a bhios sìol math na rìoghachd air a chur anns gach mìr de d' eaglais gu ruige iomall an domhain. Tha sinn ag ùrnaigh gum biodh do shluagh fhèin ag ùrnaigh, ag uisgeachadh an t-sìl sin rin ùrnaighean, agus nad àm math fhèin gun toireadh tusa seachad am fàs. Tha sinn ag ùrnaigh gum faicimid do rìoghachd a' cinnteachadh le cumhachd, gum faicimid nithean glòrmhor agus iongantach air an dèanamh ann an ainm do Leanabh naomh Ìosa Crìosda. Gum faicimid do Mhic air an toirt o chèin, do nigheanan o chrìochan na talmhainn. 'S gum faicimid do rìoghachd a' dol ann am meudachd, 's tu fhèin air do ghlòrachadh, agus do shluagh air am beannachadh. Beannaich sinn còmhla ri chèile air an fheasgar-sa, nuair a bhios sinn a' seinn agus a' leughadh, agus a' feuchainn ri dhol a-steach ann nad fhacal fhèin. O Chruthaidhear gràsmhor, gum bi thu fhèin a' gabhail as làimh air ar son, nar laigse 's nar bochdainn 's nar truaillidheachd. Gun dèanadh tu ainm bith-bhuan dhut fhèin, ainm glòrmhor dhut fhèin a-mach às ar laigse-sa. Agus gum bi thu fhèin, a Thighearna, gar cuideachadh, 's a' dol air thoiseach oirnn anns gach ceum, 's gum bi ullaichean do Spioraid air a h-uile duine againn fa chomhair na dh'fhaodadh a bhith air thoiseach. Cuir cearcall do dhìon, do ghlèidheadh 's do ghràdh oirnn. Cùm sinn iriosal aig stòl do chosa. 'S cùm sinn an-còmhnaidh ag amharc air falbh bhuainn fhèin, 's ag amharc ris a' chuspair sin a tha comasach air na h-uile nithean a chur dhuinn gu crìch, mar a chì thu fhèin feum oirnn. Èist ri ar n-ùrnaighean, tha sinn ag ùrnaigh riut, agus na h-ùrnaighean eile a tha ag èirigh suas nar cridheachan, nach eil sinn a' cur ann am briathran. Ach tha fhios agadsa air a h-uile h-aon aca. 'S tha sinn gar fàgail fhèin a-nis air do chùram glòrmhor fhèin. Dìon agus glèidh sinn, 's tog oirnn deàlradh glan do ghnùis. Gabh thairis air uile bheanntan mòra is brosnachaidh. Èist rinn gu gràsmhor agus freagair sinn ann an sìth. Dèan tròcair oirnn, tha sinn ag ùrnaigh riut, 's thoir mathanas dhuinn nar peacaidhean, 's nar n-uilebheachdan goirid air do ghlòir. Tha sinn ga iarraidh ann an ainm agus air sgàth Chrìosda. Amen. Leughaidh sinn a-nis a' coimhearsnachd de fhacal na fìrinn, mar a tha sin againn sgrìobhte ann an Soisgeul a rèir Mhata agus an 7mh caibideil, agus togaidh sinn a' leughadh aig an t-aonamh earrainn thar an fhichead. Chan e gach uile neach a their riumsa, A Thighearna, a Thighearna, a thèid a-steach do rìoghachd nèimh, ach an tì a nì toil m' Athar-sa a tha air nèamh. Is iomadh iad a their riumsa anns an latha ud, A Thighearna, a Thighearna, nach do rinn sinne fàidheadaireachd ann ad ainm-sa, Agus ann ad ainm-sa nach do thilg sinn a-mach deamhain, agus ann ad ainm-sa nach do rinn sinn iomadh mìorbhail? Agus an sin aidichidh mise gu follaiseach dhaibh, Cha b' aithne dhomh riamh sibh, imichibh uam, a luchd-dèanamh na h-eucoir. Air an adhbhar sin, gach uile neach a chluinneas na briathran seo agamsa agus a nì iad, samhlaichidh mi e ri duine glic a thog a thaigh air carraig. Agus thuirling an t-uisge, agus thàinig na tuiltean, agus shèid na gaothan, agus bhuail iad air an taigh sin, agus cha do thuit e, oir bha a bhunaid suidhichte air carraig. Agus gach uile neach a chluinneas na briathran seo agamsa agus nach coilean iad, samhlaichear e ri duine amaideach a thog a thaigh air a' ghainmhich. Agus thuirling an t-uisge, agus thàinig na tuiltean, agus shèid na gaothan, agus bhuail iad air an taigh sin, agus thuit e, agus bu mhòr a thuiteam. Agus tharla gun uair a chrìochnaich Ìosa na briathran seo, gun do ghabh am poball iongantas ra theagasg-san, oir theagaisg e iad mar neach aig an robh cumhachd, agus chan ann mar na sgrìobhaichean. Amen, agus gum beannaicheadh an Tighearna dhuinn a bhith a' leughadh a' chuibhreann sin dha fhacal beannaichte fhèin agus dha ainm gu robh gach glòir agus cliù. Tionndaidh sinn a-nis a dh'ionnsaigh na cuibhreann ud dhen an fhìrinn a leugh sinn còmhla ri chèile. Soisgeul Mhata agus an 7mh caibideil, agus aig a' 24mh earrainn. An sin, air an adhbhar sin, gach uile neach a chluinneas na briathran seo agamsa agus a nì iad, samhlaichidh mi e ri duine glic a thog a thaigh air carraig. Agus thuirling an t-uisge, agus thàinig na tuiltean, agus shèid na gaothan, agus bhuail iad air an taigh sin, agus cha do thuit e, oir bha a bhunaid suidhichte air carraig. Anns an Eadailt, chithear an tùr ainmeil, a Leaning Tower of Pisa. 'S chaidh an tùr a bha seo a thogail o chionn còrr is 800 bliadhna air ais. Agus tha i na seasamh aig còrr is 29 troigh a dh'àirde. Agus fad a bha an tùr-sa ga togail, thòisich i a' cur cairc dhi. Agus tha na h-eòlaichean ag innse dhuinn anns na naochadan gun robh an tùr a bha seo agus gun robh i 15 troigh far a' bhonn. Agus b' fheudar tòrr obair a dhèanamh oirre airson a cumail gun i thuiteam. Dè thàinig ceàrr? Uill, a rèir a h-uile coltais, cha robh na bunaidean daingnichte no seasmhach. Agus tha na h-eòlaichean ag innse dhuinn a-rithist gu bheil an t-ainm Pisa a' ciallachadh talamh bog, no marshy ground. Agus tha sin fhèin ag innse dhuinn an sgeul. Anns a' chuibhreann dhen an fhìrinn-sa a leugh sinn còmhla ri chèile, tha Crìosd an seo ag innse cosamhlachd ghoirid mu dhithis dhaoine a chaidh a thogail taigh. 'S thog iad na taighean aca air bunaidean gu tur eadar-dhealaichte ri gach aon a chèile. Agus a cheart cho cinnteach, bha a' chrìoch dheireannach a cheart cho eadar-dhealaichte. Nise, tha Crìosd a' dèanamh samhla an seo. Chan e gun do thog na daoine a bha seo taighean talmhaidh dhaibh fhèin. Ach bha iad a' stèidheachadh bunaig airson taigh an anam. Chuala iad ri chèile an soisgeul air a shearmonachadh. Agus ged nach biodh ann ach na chuala iad aig Crìosd anns a' chuibhreann-sa dhen an fhìrinn a leugh sinn. 'S Crìosd e fhèin a' dèanamh cho soilleir anns a' cheathramh earrainn gus an ceachdamh earrainn, a' chrìoch dheireannach eadar-dhealaichte bha gu bhith aig an dà bhunaig. Tha leabhar nan Ròmanach agus an 10mh caibideil agus an 11mh caibideil ag innse dhuinn: Ma dh'aidmhicheas tu le do bheul an Tighearna Ìosa Crìosda, agus ma chreideas tu ann ad chridhe gun do thog Dia o na mairbh e, saorar thu. Creid anns an Tighearna Ìosa Crìosda agus bidh tu air do theàrnadh. Anns na làithean o chian, ann an làithean ar n-athraichean 's ar sinnsirean, nuair nach robh innealan cladhaich ann, no innealan airson a bhith gluasad air falbh talamh, cha robh iad cho lìonmhor ann an uair sin, cha robh iad cho furasta faighinn 's a tha iad an-diugh. 'S ma bha duine a' dol a thogail taigh dha fhèin, dh'fheumadh e an toiseach cladhach sìos, agus tòrr talmhainn is morgan is stuth a ghlanadh air falbh gus an tigeadh e chun a' chruas. 'S tha sinn a' cuimhneachadh ann an làithean nar n-òige nuair a bhiodh ar n-athraichean ag innse dhuinn, nuair a bhiodh ar n-athraichean fhèin ris an obair a tha seo, 's e barraichean-làimhe a bhiodh aca. Barraichean-làimhe agus clèibh. Agus bhiodh iad a' toirt air falbh na bha seo, de dh'ùir 's de mhorgan dhen a h-uile seòrsa, 's chan e a-mhàin a bhith a' toirt air falbh, ach dh'fheumadh iad an uair sin a' chlach a bhuannachd. Co-dhiù 's ann an cladach a bha iad a' faighinn a' chlach, no ann an cuaraidh. Dh'fheumadh iad a' chlach a lorg agus a giùlain chun an taighe mun tòisicheadh iad ri togail. 'S an aon nì fìor mur timcheall fhèin. Nuair a dhùisgeas Dia suas ar cogais, agus a sheallas e dhuinn am peacadh a tha nar cridhe agus nar buadhan gu lèir, 's a chì sinn am peacadh sin ann an solas eile. Ma thàinig an gluasad seo nar cridhe, bha a h-uile càil ceart gu leòr, 's cha robh càil a' cur dragh oirnn. Ach nuair a ghluais an Tighearna ar cogais, 's a chuir e solas dhuinn air a' pheacadh a bha a' gabhail còmhnaidh annainn, bha sinn ag iarraidh gum biodh am peacadh seo air a ghlanadh air falbh, 's gum biodh e air a thoirt air falbh a-mach às ar cridhe agus a-mach às ar beatha. 'S chan urrainn sinne dhuinn fhèin sin a dhèanamh. Feumaidh sinn tighinn gu Crìosd, agus ar glùinean ar n-anam tuiteam sìos fa chomhair a' chrann-cheusaidh, agus ar peacaidhean aideachadh na làthair-san, agus gu dùrachdach iarraidh air gun glanadh e ar peacaidhean a tha cho lìonmhor agus cho gràineil, gun glanadh e air falbh iad. O chàirdean, 's e gum biodh ùrnaigh a' chìs mhaoir ann an cridhe gach aon againn, ag èirigh an-àirde o ar cridhe nuair a bhuail e air uchd agus a ghlaodh e a-mach, A Dhia, dèan tròcair ormsa, a tha nam pheacach. 'S bha an t-Abstol Pòl e fhèin, 's bha e cho mothachail air a' pheacadh a bha cho furasta dhìothadh mun cuairt air. Nuair a ghlaodh e a-mach, Ò chus duine truagh mi, cò shaoras mi a chorp a bha seo. Bha e cho mothachail air a pheacadh a bha cho nach bu mhiann leis a bhith a' dèanamh. Agus am math a mhiannaicheadh e a bhith a' dèanamh, cha robh e a' dèanamh. 'S e cho furasta dhan a' pheacadh a bhith ag èigheachd mun cuairt a h-uile duine againn. Tha litir nan Ròmanach, an 13mh caibideil agus aig an 13mh rann, ag ràdh dhuinn, oir pheacaich na h-uile, agus thàinig na h-uile goirid air glòir Dhè. A bheil sinn fhèin, ann am bheil thu fhèin mothachail air a' pheacadh a tha ag èigheachd mu do thimcheall eadhon air an oidhche a-nochd? 'S ma their duine sam bith againne nach eil peacadh còmhla rinn, tha a' chiad litir Eòin agus a' chiad caibideil 's an 10mh earrainn ag ràdh, ma their sinne nach eil peacadh annainn, tha sinn a' dèanamh breugaire dhesan. Cò dheth? Do Chrìosda. Agus chan eil fhacal annainne. Tha cuimhne agam o chionn bliadhnaichean mòra air ais, nuair a bha mi glè òg anns a' chreideamh, agus bha seann fhear beannaichte, bhiodh e a' tadhal air an àite-obrach agam. Chan eil e beò an-diugh. Agus bhithinn-sa gu mòr a' coimhead an àirde ris an duine sin, bha spèis mhòr agam dha. Agus an latha a bha seo, bhiodh e an-còmhnaidh a' bruidhinn, cha bhithinn-sa ach ag èisteachd co-dhiù, cha b' urrainn dhomh còrr a dhèanamh. Agus thuirt e rium an latha a bha seo, uill, a bheil fhios agad, bidh mi uaireannan a' smaoineachadh nach tàinig àrachadh nan gràs riamh orm. Na smuaintean a tha ag èirigh suas nam chridhe agus nam inntinn. 'S e doirbh orm a bhith a' smaoineachadh nach do rinn an Cruthaighear gnothach riamh rium. 'S a bheil fhios agad, anam, gun do bhlàthaich mo chridhe ris an duine a bha sin. 'S tha mi a' creidsinn le m' uile chridhe gun do chuir an Tighearna gam ionnsaigh san latha ud. Chionn sin agad ach an dearbh fhaireachdainn a bh' agam fhèin. Agus am feum a rinn e dhomh a chluinntinn ann an duine a bha mise a' coimhead suas ris, bha e cho beannaichte air a h-uile dòigh. Agus a' cluinntinn na briathran ud a' tighinn bhuaithe, bha e na mhisneachd mhòr dhòmhsa, agus a chàirdean, nam biodh eagal no nàire air duine sam bith againn air fèin-fhiosrachaidhean innse do dhaoine eile, chan eil càil a dh'fhios againn cò dh'fhaodamaid a mhisneachadh air an t-slighe. Bha am bàrd mothachail air an nì seo cuideachd nuair a chuir e an rann a tha seo an cèill. 'S bha e ag ràdh, chan eil mi mar a dh'iarrainn, 's chan eil mi mar as còir. Mo smuaintean cho saoghalta, 's mi cho neo-sheasmhach nam dhòigh. Ach glanaidh e mar chrionnach mi, 's bidh sìol cho glan na dhòrn. Tha mi ag innse dhuibh gu bheil fios agam gu bheil m' fhear-saoraidh beò. Agus airson beagan mhionaidean a th' againn air fhàgail, nach toir sinn sùil air an dà bhunait a th' againn an seo. San toiseach, toir sinn sùil air a' bhunait an duine a thog a thaigh air creag. Seall an nì a th' againn anns a' chiad leabhar nan Corintianach, an 10mh caibideil agus aig toiseach na caibideil. Os bàrr, a bhràithrean, cha b' àill leam sibhse a bhith aineolach gun robh ar n-athraichean uile fon an fhidheall, agus gun deachaidh iad uile tron a' mhuir, agus gun do bhaisteadh iad uile do Mhaois anns an fhidheall agus anns a' mhuir, agus gun do dh'ith iad uile an t-aon bhiadh spioradail, agus gun do dh'òl iad uile an aon deoch spioradail. Oir dh'òl iad den a' charraig spioradail sin a lean iad, agus b' e a' charraig sin Crìosd. Seo cuideachd ma-thà, a chàirdean, a' bhun aig am bu chòir a h-uile duine againn taigh ar n-anam a thogail. Crìosd. 'S tha tòrr dhaoine an-diugh 's iad den bheachd gu bheil iad cho peacach, 's gu bheil iad cho truagh, 's gu bheil iad cho dona air a h-uile dòigh, agus nach sealladh Crìosd an rathad a bha iad. Nach cleachdadh e iad na obair fhèin, no càil dhen an t-seòrsa sin. 'S tha sin ceart, tha sinn cho peacach 's cho truagh, agus 's e iongnadh a th' ann gun do sheall Dia riamh an rathad a bha duine againn. Ach cuimhnich air a seo, anam. Cha tàinig Crìosd dhan an t-saoghal-sa a shireadh agus a theàrnadh nam fìreanach. Cha tàinig. Ach thàinig e a dh'iarraidh peacaich mar a tha thu fhèin agus mi fhèin. Seall air Eòin Baistidh, an tì sin a bha air a chur mar ro-ruith ri Chrìosd, gu bhith ag ullachadh na slighe ri Chrìosd. Soisgeul Mhata agus an 3mh caibideil. Agus anns na làithean sin thàinig Eòin Baistidh a shearmonachadh ann am fàsach Iùdèa. Gabhaibh aithreachas, oir tha rìoghachd nèimh am fagasg. Ullaichibh slighe an Tighearna. 'S e searmonaiche mòr a bh' ann an Eòin Baistidh. 'S thionndaidh mòran gu Crìosd agus bha iad air an iompachadh fo theagasg Eòin Baistidh. Agus seall thusa, anam, an t-urram a chaidh a chur air nuair a dh'iarr Crìosd fhèin air a bhaisteadh ann an Iòrdan. Ach seall thusa nuair a bha Eòin air a thilgeil dhan a' phrìosan, seall na teagamhan a dh'èirich suas na chridhe agus na inntinn. Saoil an e Crìosd, an e sin am Mesiah? Na bi dùil againn ri neach eile. Soisgeul Lùcais, an 7mh caibideil agus an 19mh earrann. Agus ghairm Eòin da ionnsaigh dithis àraidh de dheisciobail agus chuir e iad gu Ìosa ag ràdh, An tusa esan a bha ri teachd, no am bi dùil againn ri neach eile? Na teagamhan a dh'èirich suas ann an cridhe Eòin. 'S thàinig am freagairt air ais o Ìosa le na deisciobail. Innsibh do dh'Eòin gu bheil na bodhair a' cluinntinn, gu bheil na dùil a' faicinn, gu bheil na bacaich ag imeachd, gu bheil na mairbh air an dùsgadh, 's gu bheil soisgeul Chrìosda air a shearmonachadh dhan a h-uile, 's daoine air an iompachadh. Na teagamhan a dh'èirich suas ann an cridhe a' thruamhair mhòir an t-soisgeil a bh' ann an seo. 'S nach eil sin nì-inntinneach coltach mar a tha sinn fhèin. Na teagamhan a bhios ag èirigh suas nar cridhe o àm gu àm. Seall Peadar, aon de na 12 abstol, no de na deisciobail deug. Bha e cho dàna 's bha e cho fearail, 's bha e an-còmhnaidh ann am meadhan a h-uile càil a bha dol. 'S ma bha nì sam bith ri ràdh, no ma bha nì sam bith ri dhèanamh, 's e Peadar a bha ga dhèanamh. Bidh cuimhne agaibh nuair a bha Crìosd a' coiseachd air a' mhuir, a' tighinn a dh'ionnsaigh nan deisciobail 's iad air muir Ghalile. Agus ghairm Peadar air an rachadh e ga ionnsaigh 's thuirt Crìosd, "Thig." 'S chaidh Peadar agus choisich e air an uisge. Ach nuair a thug e shùil far Crìosd, thòisich e a' dol fodha. Ò, thug e shùil o Crìosd is thàinig na teagamhan a-steach. Agus thòisich e a' dol fodha. Nach robh Peadar ann an siud còmhla ri Seumas is Eòin agus iad air beinn a' chruth-àrachaidh. 'S nuair a bu chòir dhomh a bhith sàmhach 's gun guth a ràdh, labhair e, agus Crìosd ann an siud còmhla ri Maois agus Eilidh. 'S tha sin againn ann an Soisgeul Mhata agus an 17mh caibideil. 17mh caibideil agus aig toiseach na caibideil. Agus an dèidh sia làithean ghabh Ìosa Peadar agus Seumas agus Eòin a bhràthair, agus thug e iad air leth gu beinn àrd. Agus dh'atharraicheadh a chruth na làthair, agus dheàlraich aghaidh mar a' ghrian, agus rinneadh aodach geal mar an solas. Agus feuch, chunnacas leotha Maois agus Elias a' còmhradh ris. An sin fhreagair Peadar agus thuirt e ri Ìosa, A Thighearna, is math dhuinn a bhith an seo. Mas àill leatsa, dèanamaid trì pàilleanan, aon dhutsa, aon do Mhaois agus aon do Elias. Air dha a bhith fhathast a' labhairt, feuch, thilg neul soillseach sgàil orra, agus feuch guth às an neul ag ràdh, Is e seo mo Mhac gràdhach-sa, anns a bheil mo mhòr-thlachd. Èistibh ris-san. Peadar, bha e cho dàna is dh'fheumadh e rudeigin a ràdh. Chì sinn e a-rithist agus e na ceithir soisgeulaichean a' toirt cunntais air nuair a dh'àiteadh e Crìosda. Crìosda anns an Sanhedrin agus iad a' feuchainn ri na casaidean a thoirt na aghaidh ach an cuireadh iad gu bàs e. 'S bha Peadar air a ràdh ri Crìosda ron a sin, ged a gheibheadh na h-uile adhbhar adhbhar annad airson do dhìteadh, chan fhaigh mise gu bràth. Bidh mise còmhla riut an-còmhnaidh. 'S thuirt Crìosda ris, air an oidhche seo fhèin, mun cuir an coileach, àitchidh tu mi trì uairean. 'S an eachdraidh ag innse dhuinn gun robh Peadar anns an talla còmhla riutha an siud. Agus thàinig cailin agus thuirt i ris gu cinnteach bha thusa còmhla ri Ìosa o Nàsaret. 'S dh'àitich e. 'S dh'àitich e a-rithist, agus an treas uair dh'àitich e le mionnan. 'S ghoid an coileach. 'S dh'amhairc Ìosa air Peadar. Chan ann gu gràineil, ach cho socair, blàth, coibhneil. 'S bhris sin cridhe Pheadair. 'S chaidh e a-mach agus ghuil e gu goirt. An sin deireadh Peadar? O uill, chan e. Ghabh Peadar aithreachas dha pheacaidhean. 'S tha sin againn ann an Gnìomharan nan Abstol, an 2mh caibideil, agus an 14mh earrann gu ruige an 20mh earrann. Tha cunntas againn air a thoirt an sin air an t-searmon mhòr a rinn Peadar air Latha na Caingis. 'S far an robh suas ri 3,000 neach air an iompachadh. Peadar a ghabh aithreachas dha pheacaidhean agus chleachd Dia e na sheirbheis fhèin gu bhith sàbhaladh mòran. Tha Daibhidh againn cuideachd, a pheacaich ann an adhaltranas agus ann am murt. Nuair a chaidh Nàtan am fàidh thuige 's a thuirt e ris gur e tusa an duine, ghabh e aithreachas. 'S phill e air ais a-rithist Agus tha fhios againn uile mar a chleachd an Tighearna e na obair iongantach fhèin. 'S e Sòl à Tharsus againn. Duine a bha sin, duine borb a bha ag iarraidh leanmhainn na h-eaglais. Ach nuair a bha e air a shlighe gu Damascus, 's a rinn Crìosd e fhèin aithnichte dha, 's a thuit e air a bheul fèir an talamh, agus a ghlaodh a-mach, "Cò thusa, a Thighearna?" Agus a thuirt Crìosd ris, "Is mise Crìosd a tha thusa ag iarraidh leanmhainn." 'S dh'atharraich beatha Phòil ann an latha sin. 'S cha robh e riamh tuilleadh mar a bha e. Nach tuirt Crìosd e fhèin mu thimcheall, "Is e ach tug do dhòmhsa." 'S tha fhios againn uile an searmonaiche mhòr a bha san abstol Pòl. O Shòl à Tharsus gus an abstol Pòl. 'S tha mòran eile ann a dh'fhaodamaid bruidhinn mu dheidhinn. Elias, Tòmas, Gideon, Maois, Iònah, agus mòran de dhaoine eile. 'S bha a h-uile duine aca, agus bha fàilligidhean fhèin aca. Ach tha aon nì cumanta aig a h-uile duine aca. Rinn a h-uile duine aca aithreachas agus thionndaidh iad ri Crìosd. Thionndaidh iad ris a' charraig a bha seo. Seo agad a' charraig air an do thog a h-uile duine aca taigh an anam. 'S nach eil an aon nì fìor mur timcheall fhèin a-nochd. Ma tha thusa, anam, fhathast air taobh a-muigh na crodh, thig gu Crìosd a-nochd. Aidich do pheacaidhean, iarr a bhith air do ghlanadh, siud tròcair. 'S gabhaidh tu iongnadh mar a chleachdas Dia thu ann an obair a rìoghachd fhèin. Dèanaidh sinne gu Crìosd ma-thà ri ar peacaidhean. Dèanaidh sinne ag iarraidh tròcair air. Dèanaidh sinne ag iarraidh glanadh. Mar a bha Salm ag ràdh anns an dara Salm, dara Salm deug thar an fhichead, bha e ag ràdh, "Is beannaichte an duine sin a fhuair na pheacadh maitheanas, a fhuair le tròcair falach air a chionta agus a easaontas." An urrainn dhut fhèin d' amen a chur ris a sin? Uill, mas urrainn, anam, cha leig leas eagal sam bith a bhith ort ri na stoirm, 's ri na tuiltean a tha dol a bhualadh air taigh d' anam. Oir tha taigh d' anam suidhichte agus stèidhichte air a' charraig sin, is e Crìosd. Bha naidheachd air innse mu dheidhinn dotair beannaichte a bh' ann an Alba o chionn bhliadhnaichean air ais, agus bha e uabhasach tròcaireach ri daoine bochda aig nach robh mòran airgid, agus a bha duilgheadas aca a bhith pàigheadh airson na seirbheisean a bha e a' dol dhaibh. 'S bha e a' cumail leabhar cuimhneachain air na fiachan a bh' aig na daoine sin air. Agus nuair a chitheadh e gun robh na daoine cho bochd agus nach b' urrainn iad a phàigheadh, bha e a' stampadh ann an dearg, "Forgiven", air a' mhaitheadh air a' chunntais aca. 'S thachair seo cho tric agus cha mhòr gun robh duilleag às an leabhar aig an duine chòir nach robh stampa dearg seo air. 'S às dèidh a bhàis, nuair a bha an fheadhainn a bha a' dol a dh'fhaighinn a chuid, a' smaoineachadh gun robh an t-uabhas aca a' dol a dh'fhaighinn, 's a chunnaic iad cho beag, 's dh'fheuch iad ri pàirt de na fiachan a bha seo a thoirt a-steach. 'S chaidh iad chun nan daoine bochda sin ach am faigheadh iad an t-airgead agus cha robh airgead aca airson a thoirt dhaibh. Thug iad a' chùirt gu taigh na cùirteach. Agus nuair a choimhead an Siuthran air an leabhar a bha seo, 's a chunnaic e an stampa dearg a bha seo, forgiven, gu tur air a mhaitheadh, thuirt e nach robh cùirte anns an t-saoghal a b' urrainn na fiachan ud a thoirt a-steach air ais. Bha na fiachan air am maitheadh, 's cha robh duine sam bith ann a b' urrainn càil a dhèanamh mu dheidhinn tuilleadh. Agus 's ann mar sin a tha Crìosd dhuinn fhèin. Ma thig sinne gu Crìosd ag aideachadh ar peacaidhean, tha esan fìrinneach agus ceart, 's maithidh e ar peacadh dhuinn, 's glanaidh fuil Ìosa Crìosd a Mhic à gach uile neo-fhìreantachd. Agus ann an aithghearrachd tha iad ann cuideachd, agus thog iad taigh an anam air carraig is air gnothach. Tha daoine ann a bhios a' togail taighean an anam air an obraichean math fhèin, a' toirt do dhaoine bochda eile, 's a' cuideachadh daoine bochda, 's a' dèanamh dhaibh nas urrainn iad, a' toirt dhan an eaglais, 's chan eil càil ceàrr ann an nithean a th' ann an sin. 'S e nithean math a th' annta air fad. Ach leotha fhèin, cha toir càil de na nithean sin dhachaigh dha na nèamhan thu. Ann an Soisgeul, ann an leabhar na Gnìomharan, an 26mh caibideil agus aig an 28mh rann, tha Pòl agus e a' coinneachadh ri Rìgh Agrippa. Agus an dèidh Pòl a chluinntinn, tha Agrippa ag ràdh ris, "O Phòil, cha mhòr nach eil thu gam aomadh gu bhith nam Chrìosdaidh. Cha mhòr, ach cha do rinn." Ann an leabhar Gnìomharan nan Abstol a-rithist, anns a' 24mh caibideil agus aig an 24mh rann, tha Pòl a' bruidhinn ri Felix, 's e a' cur an cèill dha soisgeul na saor-ghràs. Agus tha Felix air chrith ag èisteachd ri Pòl. 'S e ag ràdh ris, "Imich bhuam aig an tràth-sa, agus nuair a bhios tìde agam, cuiridh mi fios ort, is cluinnidh mi riut mu dheidhinn na nithean a th' ann an seo." 'S chan eil an fhìrinn ag innse dhuinn gun tàinig an t-àm sin riamh tuilleadh ann an eachdraidh Felix. 'S tha againn ann an Soisgeul Lùcais an 18mh caibideil agus aig an 18mh rann, far a bheil duine òg saidhbhir a' tighinn gu Crìosd, agus ag ràdh ris, "A Mhaighstir mhaith, ciod a nì mi airson a' bheatha mhaireannach a shealbhachadh?" 'S tha Crìosd ag ràdh ris, "Coimhead na h-àighneadan, na dèan murt, na dèan adhaltranas, na dèan goid. Thoir urram do d' athair 's do mhàthair." 'S thuirt an t-òganach, "Choimhead mi iad sin uile o m' òige." 'S thuirt Crìosd ris, "Tha aon nì fhathast a dh'fhuireas bhith ort. Thalla, reic na bheil agad, agus thoir dha na bochdan, agus gheibh thu ionmhas air nèamh." Agus dh'fhalbh an duine beairteach gu tùrsach, oir bha mòran shaibhreas aige. 'S thuirt Crìosd, "Is tusa do chàmhal a dhol tro sùil na snàithde, na do dhuine saidhbhir a dhol a-steach a rìoghachd Dhè." O anam, dè an seasamh agad fhèin a-nochd fa chomhair sìorraidheachd? Càit a bheil thu nad sheasamh a-nochd? A bheil thu nad sheasamh air carraig na buadh, is e Crìosd? No a bheil thu nad sheasamh air a' ghainmhich, 's a bheil na tuiltean 's na stoirmean a' dol a thighinn, a' dol a bhualadh air taigh d' anam agus a' dol a thuiteam? Nam biodh Dia a' dol a labhairt riut fhèin a-nochd ann an nèamhan agus e a' dol a ràdh riut, a-nochd iarrar d' anam bhuat. Càit am biodh dùil agad fhèin do shùilean fhosgladh? Am fosglaidh tu do shùilean agus gum faic tu Crìosd gad fhàilteachadh a-steach gu glòir nam Flaitheas? No am fosglaidh tu do shùilean ann an dòrainn shìorraidh agus tu caillte gu sìorraidh? Ò, anam, tha bhìoras againn an-dràsta agus bhìoras a' chorona, agus tha e air na mìltean a sguabadh à tìm a dh'ionnsaigh sìorraidheachd. Ach a bheil fhios agad, anam, gu bheil bhìoras ann a tha fada nas marbhaiche na bhìoras a' chorona? Bhìoras a' pheacaidh agus an às-creideimh, 's e a' dol a sguabadh nam milleanan gu sìorraidheachd chaillte. Ò, nach dèan thu fhèin, mo anam, cinnteach gum bi tu nad sheasamh air a' charraig seo is e Crìosd, gum bi tu a' cur do dhòchas agus do mhuinighin annsan, agus gum bi do ghlaodh a' dol a-mach o dhoimhneachd do chridhe, gun dèanadh e tròcair air d' anam agus gun sàbhaileadh e thu. Teich le d' anam a dh'ionnsaigh Chrìosd. Cuir-sa do dhòchas ann an Dia 's nì ar maitheas leat. 'S ann an sin sìor-bheannaich thu an tìr, 's beathaichear thu gu beachd. Tha mi a' dol a chrìochnachadh ri briathran a' bhàird, nuair a bha e ag ràdh, sibhse a tha a-mach à Crìosd, gu suaimhneach nur cadal, nach dùisg sibh gu ur ciall, 's an t-sìorraidheachd cho fada. Càit a bheil dùil agad, anam, ri do shìorraidheachd a chur seachad? Feuch an dèan thu cinnteach gu bheil thu nad sheasamh air a' charraig sin is e Crìosd. Acair air d' anam nach bi gu bràth air a charachadh ann an tìm no ann an sìorraidheachd. Amen, agus gum beannaicheadh e dhuinn na beagan smuaintean sin air fhacal agus ga ainm gu ro-chliù, gu dearbh sinn air ainm. O Dhè ghràsmhoir bheannaichte, tha sinn gad mholadh airson d' fhacal agus d' fhìrinn air an fheasgar sa a-rithist. 'S tha sinn ag ùrnaigh gun dèan thu fhèin glic sinn gu bhith dùnadh a-steach dhut fhèin, ann an latha chothroim agus ann an latha na slàinte. Gum bi sinn air ar lorg agus sinn nar seasamh air a' charraig sin is e Crìosd. Oir a-mach às Crìosd, chan eil carraig air bith eile ann ach a' charraig a' dol a thuiteam. Nuair a thig na stoirmean 's a bhuaileas na gaoithean 's nuair a thig na tuiltean. O, gum bi sinn air ar lorg ann an Crìosd, agus gum bi thu fhèin, a Thighearna, a' cuideachadh leinn gu bhith tighinn ann an ùmhlachd 's ann an irioslachd ad ionnsaigh fhèin, gum bi sinn a' gabhail dhut ann an latha tròcair. Beannaich sinn ma tha sinn ag ùrnaigh dhut, thèid air thoiseach oirnn, agus deònaich gum bi thu fhèin gar tarraing thugad fhèin le tarraing do ghràis. Gum bi ar clann 's ar luchd ar gràidh 's ar coimhearsnaich 's na tha mòr-thimcheall oirnn, ar bràithrean 's ar peathraichean 's ar teaghlaichean gu lèir, tighinn gu bhith a' cur an dòchas agus am muinighin annad, agus a bhith saoilteach airson tìm agus sìorraidheachd. 'S gum biodh mòran a' tighinn à rìoghachdan na talmhainn gu lèir, 's gum biodh iad a' lùbadh an glùin dhutsa, 's gum faiceamaid do rìoghachd a' dol ann am meudachd, 's thu fhèin nad ghlòrach. Glan sinn 's dèan tròcair oirnn, agus maith dhuinn ar peacaidhean air sgàth Chrìosd. Amen. Seinnidh sinn a-nis anns a' cho-dhùnadh, anns an 14mh Salm, anns a' 14mh Salm, 40. Psalm 34. Seinnidh sinn aig an t-seachdamh rann. Tha aingeal Dè a' camphachadh mun rann dan eagal e. Tha aingeal Dè a' camphachadh mun rann dan eagal e, gam fhuasgladh is gan teasairginn on trioblaid gu lèir. O blaisidh agus faicibh seo, gur maith 's gur milis Dia. Am fear sin as beannaichte gu beachd a dhearbhas às an triath. Fìor eagal Dè biodh air a bhanaibh, oir is bhith no dìth. Cha bhi air a luchd-eagail-san fìor-chràbhadh a nì. A-nis, gun cuir thu a chèile sinn, a Chridhe, le do bheannachd, agus gum bi thu fhèin a' dol air thoiseach oirnn anns an t-seachdain a tha fosgladh an-àird far comhair. Gun cùm thu sinn dlùth ort fhèin, 's gun cùm thu sinn iriosal aig stòl do chosa, 's gum bi sinn an-còmhnaidh ag amharc riutsa, mar an tì sin a tha comasach air na h-uile nithean a dhèanamh air ar son, agus sin fad os cionn ar n-iarrtasan nar smuaintean. Thig air thoiseach oirnn, cùm sinn tèarainte, cùm sinn dlùth ort fhèin, 's cùm sinn an-còmhnaidh ag amharc riut, a tha nad cheannard agus nad chrìochnaiche air ar creideamh. Èist ri ar n-ùrnaighean, 's freagair sinn ann an sìth, dèan tròcair oirnn, 's ar maitheanas againn air sgàth Chrìosd. Amen.